A wann Der d'Lëscht vun de Länner kuckt, ech wëll déi elo hei net nennen, ech wëll kee Land offenséieren, mee wann Der d'Lëscht vun de Länner kuckt, déi hei matmaachen a wou mir da soen, mir erkennen automatesch déi Urteeler un, da sinn der do eng Partie, wou absolut bekannt ass, dat déi juristesch Systemer vun deene Länner duerch an duerch korrupt sinn. Dat steet an de Rapporte vun der Kommissioun, am Follow-up vum Adhésiounsprozess. Joer fir Joer gëtt dat monéiert. Mir hunn där Länner eng Partie an déi sinn och hei mat dran. Dat heescht, wat d'Regierung eigentlech seet, gedroe vun der Begeeschterung vun der Assemblée, wéinstens ausser der adr, dat ass, dat mir Urteeler, an déi mer kee Vertrauen däerfen hunn, hei automatesch unerkennen, an dat zu Laaschte vun eise Résidenten. Dat ass et jo. An do soe mir als adr, do si mer net d'accord. Jo, mir wëllen dat do regelen. Jo, dat kann ee maachen iwwer vill Weeër, multilateral, bilateral, dat ass net de Problem, souguer och an enger Coopération renforcée, awer nëmme mat Justizsystemer, wou mer wëssen, datt net en onnéidege Risiko fir d'Résidenten vun dësem Land dorauser entsteet. Dat heescht, mir huelen de Schutz als adr vun de Leit hei am Land ganz eescht. Mir sinn och d'accord, fir dat do ze regelen, awer op deen heie Wee, datt mer eis Leit engem friemer Justiz, déi korrupt ass, ausliwweren, dat maache mir net mat. Den Här Justizminister huet d'Wuert. Merci, Här President. Ech hunn eng Pëll. Dat, wat den Här Kartheiser gesot huet, gëtt och vu verschiddene Länner gedeelt. Déi sinn hei net dobäi. Et ass a gudder Gesellschaft mat Polen an Ungarn, déi ënnert anerem dowéint hei net matmaachen, well se hei hannendrun iwwerall homosexuell Konspiratioune gesinn, dass et géing drëms goen, dass d'Europäesch Unioun an deene Länner dofir suergt, dass iergendwann e Kéier d'Homohochzäit muss agefouert ginn A lauter esou aner Saachen. Ech weess dat, well ech hunn déi doten Texter négociéiert. Déi sinn an der Lëtzebuerger Présidence négociéiert ginn. Et war net méiglech, eng Eestëmmegkeet hinzekréien, wéint dem Widderstand vun deenen zwee genannte Länner do. Mä mir hunn nach an der Lëtzebuerger Présidence d'Coopération renforcée op d'Been gestallt an si ass kuerz drop fäerdeg gestallt ginn. D'Kritiken u verschiddene Länner, déi Der hei maasslos iwwerdriwwen presentéiert hutt, sinn zum Deel begrënnt. A mir schwätzen och dofir an Europa. Ech hat Iech virun enger Zäit gesot, dass ech zu Berlin mat menger däitscher Kolleegin doriwwer geschwat hunn. Ech war dëse Méinden zu Paräis mat menger franséischer Kolleegin, wou mer och doriwwer geschwat hunn. Et gëtt Problemer am Beräich vun der Reconnaissance mutuelle, well et tatsächlech Länner gëtt, wou et Problemer bei de Standarde gëtt. Dat weess jiddwereen. Mee d'Aart a Weis, wéi Der et duergestallt hutt, Här Kartheiser, beim beschte Wëllen, ass maasslos iwwerdriwwen. Europa ass sech däers bewosst, schafft och dorunner. Dofir maache mer all déi Texter, fir gemeinsam Standarden an der Europäescher Unioun festzeleeën, fir dass mer vun deem richtege Prinzip an absolut noutwendege Prinzip fir eis Bierger vun der Reconnaissance mutuelle net ofréckelen, mee dass mer deen au contraire verbesseren a verdéiwen. Och an där heiter Matière, déi Länner, déi hei matmaachen, si keng Schurkenstaaten, dat si Memberlänner vun der Europäescher Unioun ënnert der ënnert der Kontroll vun der Cour de Justice hei um Kierchbierg. Dofir mengen ech, dass mer hei mat guddem Gewëssen dësen Texter kënnen zoustëmmen. Si si fir vill Leit eng däitlech Erliichterung. Merci dem Här Minister. Ech denken, dass den Här Kartheiser Parole après ministre freet. Villmools Merci, Här President. Ech soen dem Här Minister Braz als éischt mol Merci, well en huet gesot, dat dat, wat ech gesot hunn, huet zwar gesot, et wär iwwerdriwwen, mee en huet awer och zouginn, datt et begrënnt ass. Dat ass also eppes, wat och den Här Minister Braz weess an wat an Europa diskutéiert gëtt. Lo seet en, ech hätt dat iwwerdriwwen. Ech soen Iech, ech hunn dat net iwwerdriwwen an ech hunn et souguer selwer a fréiere Funktiounen an a ville Gespréicher, déi ech a verschiddene Länner geféiert hunn, ëmmer erëm erfuer, och wéi déi Länner selwer ënnert der endemescher Korruptioun leiden a wéi se probéieren, mat vill Méi eng onofhängeg Justiz an eng propper Justiz opzebauen. A si sinn haut nach wäit dervu wech. Dat ass de Problem. Mä de Problem, de politesche Problem, deen ech derbäi gesinn, dat ass, dat hei en Ideal geholl gëtt an der Hoffnung, dat sech dat bessert, wat net de Fall ass, mä dat u sech e Problem a verschiddene Länner banaliséiert gëtt, hei vun eiser Regierung banaliséiert gëtt, zu Laaschte vu Leit, déi hei am Land mat esou Urteeler confrontéiert ginn. An där gëtt et. Et gëtt Lëtzebuerger Bierger, déi mat enger Persoun aus deene betraffene Länner. bestuet sinn, bestuet waren, dann eng duerch eng Scheedung ginn an déi genau esou Urteeler hunn, mat deene se haut confrontéiert hunn, well mer keen Exequatur méi hunn, well déi Prozedur net méi existéiert, fir déi Leit kënnen ze schützen. Do ass de Problem. Ech wiere mech, pardon, meng Partei wiert sech géint eng Banaliséierung, géint eng Banaliséierung vu Risiken, deene mer eis Bierger aussetzen. Nach eng Kéier, Mir sinn als adr d'accord, am Interessi vun de Bierger all déi do Problemer op eng vernënfteg a verantwortungsvoll Manéier ze léisen, awer net op Käschte vun engem Rechtsrisiko, wat mer nëmmen doduerch aginn, datt d'Regierung hir Aufgaben net verantwortungsvoll genuch ausféiert.